Denggem mandungo bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapay mo ay nainggit ang do. Sagan na am kadti rabii asumang bay ka ipapastat ililiw ta kuma. Tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak tuti umapros di kan tubig biglaen to'y imag di munto iwalwalin. Hitet ko ti amin tuwa kayat mo ipaay ko ag-enjoy kalaen. Uray sinuti agdepa uray sinuti kumuntra aramidek kayat kuken ka. Uray pakatayat ay batukek nulaket di agdigos ka. O bakit agdigos kan tatapno na banglukan. Kani kabit agur uray tano na anggod ka talawang ka. O kabit nagimaskan nga agluto iti ikan. Tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ta. Denggem mandungo bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapay mo ay nainggit ang do. Sagan na am kadti rabii asumang bayta ipapastat ililiw ta kuma. Tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak tuti umapros di kan tubig biglaen to'y imak di munto iwalwalin. Itet ko ti amin tua kayat mo ipaay ko ag-enjoy kalaen. Uray sinuti agdepa uray sinuti kumuntra aramidek kayat kuken ka. Uray pakatayak ay batukek nulaket di agdigos ka. O bakit agdigos kan tatapno na banglukan. Kani kabit agur uray tano na anggod ka talawan ka. O kabit nagimaskan nga agluto iti ikan. Tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ka. O bakit agdigos kan tatapno na banglukan. Kani kabit agur uray tano na anggod ka talawang ka.